L'Italia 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 Benvenuti a Maranello, benvenuti nel cuore della passione Ferrari, siamo sulla pista di Fiorano Welcome to Maranello, on the Fiorano track, the beating heart Fiorano, on the Fiorano, on the Fiorano track, the beating heart Fiorano, on the Fiorano, on the Fiorano track, the beating heart The Fiorano track, the beating heart The Fiorano, on the Fiorano track, the beating heart The Fiorano track, the beating heart